Azul, bonjour. Azul, ṣbaḥ lxir. Aql-aɣ Tizi Wezzu. Aql-aɣ srid deg ubrid vers la nouvelle ville. Aql-aɣ rrif n unnar umenzu n novembre. Azekka akka lweqt akini ad tebdu la chaîne dihina. Bac ad d-awin les tickets. Ddut-d yid-neɣ. Tikli n tṣebḥit. Tikli n tṣebḥit, ma ur lḥiɣ ara ṣṣbeḥ nekkini, je me sens pas bien. Voilà. Anwa i d-ikecmen? Ṣbaḥ lxir. Anwa i d-ikecmen yid-neɣ? Bonjour. Yiwen i d-ikecmen. Srid, srid. Nniɣ-awen azekka. Azekka dagi ad yewqeɛ udeggar. Imḍebbren ɛawden le même dispositif ukeččum ar unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, i lmatch n Muludya contre, donc JSK contre Muludya. Qelbeɣ, j'ai inversé. Azekka ad yewqeɛ winna udeggar akini. Abalaḍ, ma tebɣam ad truḥem yid-neɣ. Ad wen-nesken kra n les raccourcis i yellan dakini. La descente de l'université. Nṣubb lḥukra, lɛali tikli tṣebḥit. Ad ɛiwdeɣ kan ad d-iniɣ, azekka, donc, wass n ttlata, ass amenzu n Tubeṛ 2024, ad d-tili temlilit n leɛḍil, wass amenzu n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, Ligue 1, gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Dagi di Tizi Uzzu, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ad d-tili ɣef 6 tmeddit, d yiwet temlilit, bla ccek, akken s-qqaren classico, ad yexwu lɣaci ad d-yerzun ɣur-s. Donc ad d-tili ɣef 6 tmeddit d asawen. D yiwet n temlilit ara yesselḥu yiwen umfarag yettwassnen, Buxalfa. Ur t-ḥemmlen ara aṭas les supporters de la JSK, honnêtement. Xaṭer chaque fois ara yexdem akka lmatch la JSK, yella wayen i ten-yesɣiḍ lḥal. Est-ce que yesɛa lḥeqq neɣ ur yesɛi ara? Tura tikkelt-akini yella, tella ayen umi qqaren la VAR. Donc, balak tura s la VAR, ça va être difficile. Balak ad yeɛfes ma yella la JSK tesɛa lḥeqq, neɣ Lmuludya tesɛa lḥeqq. Ur yezmir ara ad yenker. D ayf i d lɛali la VAR. Donc, d yiwet n temlilit akka wen-nniɣ, ncallah ara iɛeddin akken iwata. Ad d-iniɣ kan yeffeɣ-d yiwen wulɣu deg yiḍ, enfin, tameddit n wass iḍelli, tessufeɣ-it-id la DJS, la Direction de la Jeunesse et des Sports, i d-yeqqaren belli atan lbaṭaṭa amek i tettnuza. Akken i tettnuza lbaṭaṭa tura. Donc, ils ont adopté le même mode d'organisation. Déjà, deg uznuzu les tickets, ad zenzen les tickets waḥed 20 000 neɣ d akin i deg unnar umenzu n novembre, yella guichet-nni deg unnar umenzu n novembre, di Draɛ Lmizan akked Iɛeẓẓugen. Voilà, donc, ils n'ont pas changé, le dispositif yeqqim d winna. Bien sûr, ma yella xedmen akkagi, win l'organisation daxel n unnar ad tili la même chose. Imi tikkelt iɛeddan, kullec iɛedda akken iwata. Lmeɛna-s, donc, le dispositif, il était bien. Donc, même sur le plan de la sécurité, kullec ad kemmlen kan akka xedmen tikkelt iɛeddan, anda il n'y a pas eu d'incident. Ɣef wayakini, donc il faut s'attendre le même type d'organisation. Ǧǧiɣ lkar. Ad sliɣ ad xedɛeɣ lkar-inu.